Saluton. Mi ludas nun la tria levelaro de Heretic, kaj ŝajnas, ke mi komencas en tre eta ĉambro. Kaj ĉi tie devos esti la cetero de la levelo. Ŝajne ankoraŭ estas la diabloj. Verŝajne tiuj restos la ĉefaj malamikoj dum la tuto de, nu, de la ludo. Sed mi aŭdas ankaŭ jam virinojn, ĉu ne? Jes, piajo. Do mi fuĝu iomete, post preni kelkajn pliajn kuglojn. Do tie estas la virinoj. Mi vidis, jes, alian similan ĉambron tie, do mi provos, fek, momenton, eniri tiun. Ŝajnas esti nenio ĉi tie tamen. Mi ankoraŭ havas nur ĉi tiun armilon, do tio estas danĝera. Ankaŭ ĉi tie estas nenio. Verŝajne same pri tio. Okej, tie estas la armilo, por kiu mi jam prenis kelkajn kuglojn. Mi provu preni tiun. Ne, ne eblas. Ne, ankaŭ ĉi tie nenio. Eble se mi ŝaltas tiun ŝaltilon. Do mi provu tion nun. Tio nur malfermas ĉi tiun lokon. Okej, almenaŭ mi estas iom pli sekura ĉi tie. Sed, ĉu la saga Johaneto batalas kontraŭ la virinoj? Jes, bonege. Do mi atentu. De kie vi venis? Do, ĉi tiu video devus aperi je la, nu, aperi la 23-an de januaro de la jaro 12019. Kaj tio estos du tagoj post kiam mi fariĝis oficialan tradukiston, kiu rajtas traduki por... Ah, fek. Ah, okej, ankaŭ tie estas virino. Kiu rajtas traduki... Momenton. Okej, do, mi ĉiam fuŝas pri tiu, la nomo de tiu. Oh, mi ne plu havas multajn kuglojn, do mi devus fari ion alian. Ĉu tiu estas pordo? Ne. Do temas pri esti atestita tradukisto, kio ŝanĝiĝis? Ah, io, oh! Tiel mi povas havi la alian. Ĉu ne? Jes. Aŭ, tio estis stultaĵo. Okej, pardonon. Atestita tradukisto, do atestita de la tribunalo, kaj pro tio oni povas traduki ankaŭ juĝajn dokumentojn kaj tiel plu. Tial mi ne vere bezonas ĝin, sed... Ah, fek. Sed mi pensas, ke ankaŭ aliaj... Kie vi estas? Revenu. Ah, tio estas tre... Fek. Pardonon, mi havas kelkajn problemojn. Ah, mi scias kion fari. Okej. Mi povas ankaŭ kelkaj aliaj institutoj volas, ke oni estu tia tradukisto por doni laboron. Mi esperas, ke mi nun povas trovi laboron, kaj mi jam aliĝis al kelkaj tradukistajn... De kie vi venis? Oficojn. Do, espereble tio helpos min. Aŭ mi devus uzi la alian armilon por tio. Okej, mi ne ludas tre bone. Tio tuj estas tre malfacila batalsituacio. Sed ja, tio estas la maniero, mi pensas, ĉar mi devas povi fuĝi de la kugloj kaj ne esti atakata de du flankoj samtempe. Kaj nun mi havas pli fortan armilon, kiu ja povas venki. Oh, ĉu tiu jam mortis? Kiu ja povas venki ĉi tiajn malamikojn. Mankas al mi multe da vivo. Nu, se mi fuŝas... Jes, tiu mortis. Se mi fuŝas multe, mi... Okej, mi devos iri tien. Aŭ! Se mi fuŝas multe, mi povas iri al, nu, simple rekomenci. Ĉu ĝi mortis? Jes. Nun temas pri nur... Nu, mi volas kontroli, ĉu mi vere estas sekura de tiu flanko. Jes, ŝajnas tiel. Nun estas tiu. Estas du? Ah, unu, unu ŝajnas. Okej, mi provu uzi ĉi tiun. Mi aŭdas. Okej, estas nenio. Okej, preskaŭ ne restas tiaj kugloj, sed mi preferas, ke mi ne plu havu ĉi tiujn, ol ne plu havi ĉi tiujn. Okej, bone. Mi povas preni iom da vivo de ĉi tiuj anguloj. Kaj nun, nu, kion mi faru nun? Mi povas iri tien. Mi ankoraŭ ne havas la ŝlosilojn verdan tie aŭ flavan. Do. Bone. Ankoraŭ fojfoje mi sonĝas pri ĉi tiu ludo. Mi tre ŝatas, kiam tio okazas. Okej. Do tie estas la, jes, la verda pordo. Do tien mi iru post la flava. Ĉu mi ankoraŭ ne plu? Oh, jes, mi havas kelkajn kuglojn de tiu ĉi armilo denove. Ah, do estas alia pordo tie. Mi povus preni tion, provi tion post venki kelkajn malamikojn ĉi tie. Okej. Ups, ups. Do kugloj estas sufiĉe granda problemo en ĉi tiu levelo. Do mi estu tre ŝparema. Okej, mi ankoraŭ ne volas iri tien. Mi provu ĉi tiun. Okej. Oh ne, mi havas neniom de tiuj. Mi esperas, ke neniu venos de malantaŭe, sed verŝajne ja. Ĉu? Jes. Ah, ne du samtempe. Se estus nur unu, mi povus uzi. Aha. Okej. Do, estas iom granda loko ĉi tie. Ŝajne ne plu estas multaj malamikoj, ja estas ankoraŭ unu diablo tie, kiu pafas. Tio estas iom ĝena. Okej, ne, oh, mi tute ne havas la kuglojn por venki tian malamikon. Okej, mi provu iri ĉi tien, do. Jen miaj lastaj kugloj. Oh, ve. estas pafema, se ne mi uzus mian senkuglan armilon. Fek. Okej. Estas kelkaj kugloj tie. Fek. Kaj denove ne plu. Okej, mi batalu tre zorge, tiel. Kaj mi eble povos. Oh, okej, ankoraŭ restas 6 vivo al mi. Eble mi simple devus rekomenci, sed mi iom ŝatas ĉi tiun defion. Okej, multege da flavaj kugloj, tio bonas. Aŭ. Kaj vivo, kaj pli da kugloj. Ho, ne, ne, ne. Okej, jes, bonege. Batalu. Okej, tio estas bona maniero batali. Ĉu estas pli tie? Jes, kompreneble estas pli. Okej, jes, ili batalas unu kontraŭ la alia. Do mi atendu. Mortis unu. Ĉu ĝi ne povas trafi? Venu. Haha. Oh, mi diris, eh! Sed mi pensas, ke mi ne prenis damaĝon. Okej, finfine mortis unu. Eble mi povas igi ilin batali kontraŭ unu la alia iom pli. Iom plu. Trafu iun. Nu. Ĉu estas io ĉi tie? Ne. Ĉi tie? Ne. Jes, ŝajnas, ke nur estas vojo al aŭ la ovaĉo, la kranio, aŭ la, nu, ĉi tien. Ĉu estas iu ĉirkaŭ mi? Jes. Mi ne scias de kie, sed... Ni atentu, ĉar povas esti, ke ĝi tamen povos pafi tra la ligno, la lignaj blokoj. Ĉu ili batalas denove? Jes. Kontraŭ unu la alia. Mi ataku la plej ĝenan. Por ke tiu malvenku. Okej. Ah, ili povas iri ĉirkaŭ la blokaro tie, ŝajne. Aŭ, aŭ, mi ne povas. Fek. Ja, mi ne povis fuĝi tiel. Tien. Tion mi ne ŝatas. Tion mi certe ne ŝatas. Ĉu ĝi venos tien? Espereble, jes, ĝi aperos ĉi tie denove. Fek, ne tiel. Okej. Nu, mi devas provi denove.